Video recording kholai tong. Abo ek mas hwnkhe ek bosor pakka thangkha abo. Thangnai 2 bosor age bo haino direct SDM phai likito ri kwlangjak chwngno. 10 din ni sai kwlangmani, 10 din ni bisingo ek phota phano khiklai paiya kho. Abo bo chwng muitu tongkho bole. Abo chwngno haino phainai borok. Direct main road chwng kasujak. Are borok phaibo lama bosta nukya.